Ajde, priznaj, bankrotu, prodao si radnju, a? Sa sve trulim inventarom. Lele. Crvotočnim podom i kolekcijom bubašvaba u zidu. Lele, čuješ li ga, Firgo, čuješ li ga? Čujem Velike. skloni mi se s televizije. Joj, babo, daj malko vodu. Evo da vas nosi. I još jedan mi treste na patroci. Dobro, aj prodao si radnju. A pare? A? Di su ti pare? Evo pare. Vraćen dug. Poreza za ovu i za prošlu godinu. Socijalno za prošlu. Dobro. Jedan kredit za Grčku, jedan kredit za Španiju. Još jedan kredit za Grčku. Opet Grčka. I ugovor za kola. Kola. Kakva kola, bre? Polovna. Firgo. Slušaj, ako umrem, ovaj me ubio, da znaš. Tatko si mi sočeo, si mnogo dosadan čovjek. Tatko, ona idiotete, to sam ja. 30 godina slušam jedno te isto. Da mi pevaš pa bi mi se zgadio. Samo se za te šugave pare treseš. Koje pare, bre? Zove. Ja, zove. Pogledaj. Ja. Spržolio si me, bre. U bedu ima da umrem, bre. Sašto će me zaraniš,